Mademoiselle Kira est aujourd'hui nous serons cuisinières du poulet à l'orange. Et nous serons besoin filet de poulet au votre choix de coupe, sel, brûle, paprika, poudre d'oignon, poudre d'ail, farine de sage, clou de maïs, jus de calamansi, l'eau, sauce soja, le vinaigre, jus d'orange, sucre blanc, cassonade, oignon et ail, huile. D'abord, nous devons préparer nos ingrédients. Sur un bol, mettez votre filet de poulet ou les morceaux de poulet que vous préférez. Versez le jus de calamansi, poivre, paprika, laissez mariner au moins 15 minutes. Dans un bol séparé, mélangez tous les ingrédients français. Farine toute sage, fécule de maïs, paprika, poudre d'oignon, poudre d'ail, sel, poivre, Ensuite, ajoutez l'œuf, puis mélangez jusqu'à ce que combine. Une fois la pâte cuite, mettez le poulet mariné dessus et laissez reposer encore 5 minutes. Faites chaud pour la poêle et mettez l'huile. Faites frire le poulet jusqu'à ce qu'il soit doré pendant un moment et faites une deuxième friture pour un résultat plus croustillant. Faites ça pour un autre poêle. Mettez le sucre blanc et roux, la sauce soja, le vinaigre, l'oignon, l'ail, le poivre et le jus d'orange. Sucre blanc, cassonade, sauce soja, le vinaigre, l'oignon, l'ail, poivre, jus d'orange. Ne pas mélanger et attendre qu'il mijote. Mettez le poulet frit et mélangez. Facendo sempre